We yaaba ari aha mukoro gw'okujweka abeegi aha itendekyero eri, ori Archbishop w'ekanisa ya Uganda, His Grace the Most Rev. Dokita Stephen Samuel Kazimba Mugaru yaashaba ab'ekanisa kuba abahanguzi b'obusingye, obumwe kandi hamwe na n'okugarukana. As a church and as a university community, we are reminded of our sacred duty to be ambassadors of peace, justice and reconciliation. Dokita Kazimba yaahiga abeegi abaajwara kwegaita aha rugyendo rw'okutunguura eihanga barikukoresa obukugu obu batungire. We encourage you to step into your next chapter to rebuild communities, restore hope and lead with integrity. Omuringo nigwo gumwe, ori Bishopu w'obureeberezi obwa Kigezi, Right Rev. Gad Akanjuna yaayehanangiriza abeegi abaajwara kwetantara obushomankuzi. As Christian graduates, you must be the light and salt of the world. Let your work be guided by honesty, humility and excellence. Remember that true success is not measured by wealth, Ori omuhwezi wa Vice Chancellor, Rev. Associate Professor John Kitayimbwa yaashoboorora ngu eitendekyero eri n'ery'okwongyera kushongora abeegi b'eihanga. As you all know, universities exist to generate knowledge through research, which knowledge drives innovation and fosters positive societal transformation. Therefore, I encourage each and every one of you to take advantage of the resources that have been made available. As you join the nation's human resource pool, be confident, practice your people skills and be proud of Uganda Christian University, Bishop Barham University College. Kandi we orikukurira ekitongore kya Uganda Clays Limited, Engineer Reuben Tumwebaze Byaruhanga waaba ari omugyenyi mukuru yaashaba abazaire n'abeegi kugira ngu basaasirane okuba haine ebitaragyenzire gye omu rugyendo rw'okushoma. You are aware of the challenges you faced and the patience you demonstrated. I encourage you to forgive your children for any difficulties they may have caused. And graduates today, consider asking your parents for forgiveness as well. Abeegi barikuhika 353 nibo baamara emishomoro yaabo omu mashomo gatari gamwe na gamwe okuruga aha itaagi erya Uganda Christian University, Bishop Barham University College omuri Kabale, Gashakwa Job Namanya, Apuuli, ahabwa Tayari West omuri Kabale.